Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Tayo amin nga umili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, to'y aldaw napili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamet ken ka. Jan ken Michelle, kablaawan na kayo ti sibubukel at tao ti Diyos, dito'y parokya tayo, iti daytoy na isang sangayan nga aldaw. Ti ayo panangdawat ti pamindisyon ti Diyos kada kayo, babaen ti sakramento ti kalaysa. Da kayo met kakabsat, da kayo a pamilya, kakabagyan, gagayem, ken makaamam mo kadakwada. Danggayan tayo ida ti panagyaman da kinaapo Diyos, iti sagot na ti ayat kadakwada, ti sagot na nga ayat kadakwada. Sang kamay sa tayo nga rod, nga mangidaydayaw iti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panag naknakenda. Ibunan nagdaka, itanug daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agyaman kam ken kagapuiti, naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo biya Jesu Kristo. Pugtugtong nga anak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika Ama,
kanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksiga o ako, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Manang si a Diyos, denggam kadda iti panangidawdawat mi kadadyan ken Michelle. Nga ita nga aldaw, imay datap nagkalaysada iti sidong ti sakramento ti panagasawa. Papigsaem kad ti pamati daken ka, ket ti paymet panagtinnalikda, ket babaen dagito nga agasawa, bendisyonam kumati iglesyam, ket umadu dagiti anak ti Diyos. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Tobias. Idi isudan tinakarikepa kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa, agkararag ta iti Apo ti panangaasi na ket ilisi na ta iti pegad. Bimangon ni Sara ket nagkararag da iti panalaknip ti Diyos kadakwada. Kastoy iti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kumatinagan mo iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang ti amin na parswa, iti langit ken ditoy daga. Pinarsuam ni Adan kitinted mo ken kuanan ni Eva nga asawa na, nga agpaay akatulungan ken kabadangan na. Nagtaod ti puliti tao kadakwada. Takinunam, saan na nasaya at iti lalaki nga isisuna. Mga rami dakit ikadwana akaarmina. Apo, pinilik ni Sara gapu iti natakne nga panggep, saan agapu iti derrep. Kasyan na kami kuma, iti palubos mo nga agbiag kami, aging gana iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sada kinuna, Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Isao ti Apo. Ti kaasi ti Apo punwen na ti daga. ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Naragsak ti nasyon na ti Apo ti Diyos na. Wen naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapo ken kuana. Agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Daytoy dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pilili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiinnanos ken agpipinnakawan kayo no adda pagkurangan ti maysay ti sabali. Masapul nga agpipinnakawan kayo akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yo ti ayat, ama magsinggalot ti nananay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kumakadagiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa abagi. Kanayon ko mga agyaman kayo.
Agtalinaed ko makadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, ti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken nagbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta. Anapno iti puso yu iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden yo ngarod itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo ti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Tumakder tayo. Sa pulembay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin do maitetugen ka, Alleluia. Ti Apo at dako mga kada kayo. Hasta kumami. Ti panakaiwaragawag, tinasantuan nga Ebanghelyo, kasinsurat ni San Mateo. Imasidagkan kwa na ti sumagmamano a pariseyo, tapno suuten da babaen ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na ti oray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da ti apaset tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunana pay daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana ket makitipon to iti asawa na ket agbalindanton a maymaysa. Isot gapuna asaandan adwa no dikat maymaysadan abagi ngarod saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Jan ken Michelle, kablaawan da kayo iti daytoy nga aldaw nga panagkalay sayo, awatin nyo daytoy sakramento, ti panagkalaysa, kablaawan da kayo, palakpakan tayo man da Jan ken Michelle. Diyo laam mo, baka dayta ti maudi nga palakpak kada kayo. Ay, di ko na yo idi nag-retreat kam di Lunes, aging gana di Kalman. Kumaysa ka dagiti mensahe ni Bishop Sok Villegas. Ije kami bagyo, nasurok nga inna magasot na papadi, mano nga obispo, surok asa nga pulo. Kumaysa ka dagiti, maysa ka dagiti, jay sermon na kunana, maysa ka dagiti punto na, kuna ni Apo Jesus ay di panawin na, kunana, no kayat yo ti sumurot kanyak, ibaklay yo ti krusyo, ket surutendak. Kuna ni Apo Jesus kadagiti apostoles. Kunamot ni, sigun mo't ken ni Bishop Sok Villegas kunana, ti modern day cross, ti kano cross tatan, ti padi kunana, haanen a cross, no di stress. Ngisa nga kunana, no kayat yo ti sumurot kanyak, awitin nyo, arakupan nyo ta stress yo, ta suruten dak. Kati may ibagak kada kayo, ay yak pa mo napadasan nga minti ng asawa, may mayat ko masiguro sermon ko no mapadasak niya. Kat kitaan tayo dagiti agasawa, uray ti Ebanghelyo, panawon pay laeng ni Apo Jesus, ti tapik dagiti pariseyon, ipalubos kadi tilintag nga isina ti asawa na. Idi pala panawon ni Apo Jesus, addan problema ti agasawa sinanhan. O mawawatan nyo? Idi pala ang addan sina. Dagiti pariseyo salsaludsoden dan ken Apo Jesus nga ipalubos kadi tilintag nga ti lalaki isina na ti asawa nakayat na nga sawan haan lang at atta idi pala ang isyon dayta ti agasawa.
Iso ti bagak magkada kayo dyan, ken... Anya ka na, dyan ken Michelle, nagtarigagay kayo nga agasawa, sigurado ibaklayo takalbaryuyo. Laag kidem kayo. Ngem ingato dagitay mayat da kayo nga adda asawa na sino kada kayo nga aging gana tatak ibilbilang yo nga heaven ti panagasawa yaw. Awan? Uy, adda may sadyay unog ganas. O apa. Diyos ostaw. Ay so di ko kunak nga saludsudin kalbaryo ibagbagak ibagak magkada kayo diyan ken Michelle amuyo daytoy biyag nga serken nyo diyan ammom dati biyag mo aserkem ammom ti biyag mo nga serkem Michelle ay ore da kita ninong kadaninang yo, ore da kita nanang kadatatang yo, baka agkad-kadwa dala da kita ng handan nga agasawa. Ay adukas jay. Agkad-kadwa da nga agbay so agin innanos dan nga jiri inada nga agin innayat ididamdamo kadagasawa awanen. Kababain lang aminta, siyempre kadagiti tattaon agsina ta nagalasmet. Agin innanos talatan. Kakaasi mo dagiti ubing no agsina ta. Agin nanos talatan. Iso nga ure di lalaki, ure adda karbengan na, lipatin na di karbengan na no nang asawan. Adda kumapayla irason na haanan, tamay may, di kaya payla nakaibaga may sa, 1,000 din na ibaga ni bakanan. Honestly, sino pa iti DJ ayat yo idi agkakasar kayo da kay nga nagasawa isupay la ka ditata nga wow sikat ka pipintasan sikat ti anghel ti biag ko jak to nga pakaputen ti lamuking kapaypaypayang kanto ay visit Nkajay. Ayan na dagajay. Apaw. Idi ako kibkibinan na. Apo no may no umulog ko may jebas ka aw-awaten na. Tata na itibkol ni bakit na darsang ti bumangon mangibabain dati nga. Idi ako mapandagumatang magkitsinda ako, apo anusan na, di babae, ag window shopping, manipod di umuna nga store, agingga na di maude, ipairwar na amin, alako di mo gumagatang, ngamgapo ta boyfriend na, anusan na, tatan, kaya man idriban ni antiyaw, dakit di mangkuyog, kunanan o kang kay di paginomyo, basta dakit di mangkuyog, kin antiyaw, apan magkitsinda, ayan nanday di pa nang kuykuyog na, patsyang, kitaan nyo, idi aka, apo ti ag-boyfriend aka, no, anya di katangan di babae, apo, kakaasi di lalaki nga ba, siyempre, ag-boyfriend na pa lang, awitan na amin, uri marigrigatan, e di nagasawa da, tulbag like ganan, intan, kargam dilugan, di pa agawitan di lalaki, at nauman, Hanti bagbagak kada kayo dyan ken Michelle, amuyo ka di, dahil biyag nga sirken nyo, kaslamula kanyami nga papadi na ipalagip maneng kada kami, edi tarigagayan mi ti maordenan, di puso mi, sumsumged ti apoy, sumsumged nga agserbi kami, kayat ko nasingpet apadi kalakas dyan, ngam di mi ammo di biyag asinerek mi. Idi na ipasungal-ngalen apadin, apo, sangitan, apo marigatanan, apo makaaw-awidan, apo nauman, apo awanan timining di jay aramidan na. Kasi magkanya yun. Mayat pa'y latata. Ado pa'y mangibid-video kada kayo. After how many years, tinto mangibid-video kada kayo, dagita ka aruba yung marites. Kitkitaan dan to amin nga garaw yun. Pagchichismisan da kayo, handa kayo nga palpalakpakan. Tetay nga rin palakpakan tayo, kung baka mauli a palakpak kada kayo nga agasawa datan. Amin to nga aramidin nyo. Ore kada kita ninong yun to. Isudan to mula, imbes nga ikararagan da kayo, isudan to mula mga istorya kada kayo. Nga po, agamuta yun. Imbes nga mapanda kay tulungan, agproblema kayo, ay isudan to laeng. Iso nga ibagak kada kayo, John ken Michelle, amuyo kayo dahil ito biyag, akayat yung asirkan nga agasawa.
Tatapay laeng ibagamon Michelle itibiyag mo ibagamon si aasawa akon. Nya? Adala kay kon. Sonsondo kon. Si kamet kalakaan nga aramid may dyan tata mga asawa ka tika number 1 nga aramidem agbalin ka nga tu'mem amom ti tu'mem. Dati awan amuna, uri bugbog kawad na kakaumis, isem kalata. Dati ipaaramid na amin ang agtungtungangaw kalatan. Tano sumungbat ka sa ngaribo, ibagana. Dati ti perfect nga agasawang umaniwat tu'mem. Dati equals tu'mem. Tano agsaw di lalaki, agsaw umat. No nasiri-siri di lalaki, haan nga mabalin na pulos. Ibaga di lalaki di karbengan na, pulos nga awan karbengan, isang manipot tata dyan, ibagak kingkan, awang karbengamon. Para sunsundo ka laengan. No naladaw ka 1 minute, basol mo. No nasapa ka 1 minute, basol mo lata. Uray no on time ka nga napan. Addan tulat ako nana. Iso nga tatapay lang, ibagak kan niya mo, nagtap no perfect dahil nga marriage, agbaling ka nga tukmem. Ay, po, ado tito umum ditoy. Ado tito umum ditoy. Amom ti iso nga ko na roden ka. Ado mo dagiti agasawa nga ay kalaman daytay daydayawak man dagiti makitkitak nga agasawa nga agsinsin no porta, agdindin nayaw da. Daydayawak man dagiti agasawa nga adda nabati akarbengan di lalaki, addamot karbengan di babae. Teka aduan na 90% karbengan ti babae, 99 gayam karbengan ti babae, 0.1% laeng di lalaki. Kaslawang karbengan na. Or di baliktad met. Naturay launay di babae, nasingpa di lalaki ngem adda ilumlumeng na, tadi di ti ayun ti komportnahan na mabirukan iji asawa na. Ha nasingkon kasla nasingpet iji asawa na di lalaki ngem haan na mabirukan ti ayat ken comfort amapan iti sabali adda ilumlumeng na iso nga agkas jay. Iso nga dati ibagak kanyayo Jan ken Michelle daytoy serken nyo. Ay apo te kunak nga roden may video kay payla tatamakan kantaan kay paylaeng agpakan kay paylaeng ti ado agyawid da pay ado dagitay naragsak kay payla tatta uray lang nga lumublubo ta pasalaan nyo tatta kada pagpartyan nyo ngem ti ibagak kada kayo daytoy serken nyo ay sos kalbaryo ngem mabalin nyo apagbalinan langit ken bendisyon ti panagasawa Michelle ken Jan. Haan nga amin nga agasawa, kalbaryo ken impyerno. Mabalin nyo nga pagbalinan nga nasagradwan, nasantuan da ita pa nagasawa yo. Adu pay laeng dagiti kakabsat nga agbibiyag da iti sidong ti sakramento at da respeto, umuna respeto tunggal maysa. Michelle, hamo pagbalinan nga tukmom ni Jan, ikam ti karbengan na, Diyan, haam mo nga pagbalinan nga agsaksakit tinakam ni Michelle, tano na ikat ti panagtalik na, agbalin nga agdindin na, ngamhaan nga agasawa. Iso ti umuna agrin respeto kayo. Ti respeto, haan lang nga di respetom kin ni John Michelle, respetom kin ni Michelle John, haan. Iti imatang dagiti tao, ibainan niyo, ireserbaan niyo at dignidad ti tunggal may sakada kayo. Iti imatang dagiti tattao, Michelle, ibainam ni Jan, haamo nga, ibilag nga kasi asawam dayta. Dagita mang dadadael ka, dagita chismosa, hamo mabalin nga asawaan dayta, inton agawid kayo, dakay tulat na ti agasawa. Dagiti awan maobra na nga mamarites kada CCTV ta arubayan nyo, haanda nga makatulong tumulaang indaen kada kayo, dakay tumulag tinulong. Dakayon to ti agpabasa. Da kayon to mang padakkel ti anak yo, awan maiteddan to dagita. Sadan to lamang ti saranay da no matay kayo. At adun to pa di kapyan da ngam di intedda. Awan maitulong da iso nga tatta, si ka Michelle ireserbaan ni Jan. Jan ireserbaan ni Michelle, iso ti priority. Dagita barkadam nga sa dala umay no day pa inom mo, inton awan pa inom mo aglemeng da. Maya mga imit mo sagpaminsan ngamahan nga isuda ti priority ta da asawam. Dagita barkadam no agsakit kanto awan to maitulong daking ka.
Mabalin ang ibagkat da kantong i-tricycle, dayjay laengen, awanen. Iso nga, agsin naranay kayo, agtinulong kayo, i-priority yun itong galmaysa. Respeto nyo, hanyo pukawon ti respeto tong galmaysa. No adda dagitay tattao nga umay mangpoy-poyson ti pampanunot itong galmaysa, kada kayo awan maitulong dadagita. Number 1, tapno agbaling kayo nga naragsak, remove toxic people in your life. Kunana dayjay, hanyo nga denggan dagitay makapoyson ti pamilya yo. Awan maitulong dada kita, uray da kita ka pamilya yo, nanang tatang yo, ipag kayong yo, in the end, da kay tumatlaeng adwa. Iso nga manipod tata, haan kay nga hamo nga pagbalinan nga to, hamo mga pagbalinan nga aglulwa, agren respeto kayo. No adda respeto, ma-maintinaryo ti ayan ayat yo ti tunggal maysa. I-priority yo. Uray no i-priority yo, uray no kas ano nga rigat ti biag, no nasa lukag, nasa limutmet, no ammo yo nga imaidan dagiti sanikwayo, mabiyag ti pamilya yo. Ngam no barbara yuboy, agagatang ka ti gamit, anya ti purpose na agagatang ka, tadalaeng paspasikatam nga pasikat nga kumari mo no kaarubam. Wrong. Agal-ala ka laeng because you want, adda makitkitam ti dadduma, nga amo mo nga nid, haan nga mabalin, haan nga dayjay ti biyag. Aga respeto. Maikadwa, sumurot ditoy, dayta ayat, taimbagak kada kayo tatay, haan nyo aliplipatan, ti umuna nga isuro yo, kin ipasdek yo ita pamilya yo ni Apo Diyos. Narigat ka mailawan dyan, narigat ka nga madadael Michelle, no adda ni Apo Diyos. Ti imuna nga nadadael a pamilya, no mapukaw ni Kristo kadakwada. Ibagak kada kayo. No awan ni Kristo iti pamilya, ado dagitay madlaw, ado dagitay jaka mo no basol mi mga tanga papadi tahaan nga naiyadal tina Christian no na pamati kadagiti pampamilya nga dadduma. Ado dagiti pamilya nga haam mo pulos mari na ni Kristo kadakwada. Makita mon, di langen dati dadduma, managim bubukod, bagbagi dala pampanunutin da, tila makikita dati tattao ke dakes, no once nga dakes amin tinakita iti padam nga tao, awan na po Diyos kingkan, nasaya at tilubong. Nasaya at tilubong, nasaya at ti tattao nga pinarsuana, no once nga ti agasawa ke tila makikita dati padam nga tao ke madi, awan na po Diyos dita. Appresyarin nyo, si ka dyan, appresyarim, no anya nakita manasayat kin ni Michelle. Michelle, bigbigam no anya dagiti nasayat. Hamo nga iyap apal talakay mo iti sa bali. Hamo iyap apal talakay mo, ay bakit mo iti sa bali. Frustration lati maala yun, no agin iyap apal yun iti sa bali. Akseptarin nyo ti tunggal maysa. Iso ti kunakon, dayta ayat nga kung kunayo, agtali na dayta, no adda ni Apo Diyos. Ta iso ti paggapuan ti ayat. Iso ti nangisuro ti pudpudno nga ayat. Is insuro na ti kinapakumbaba. Iso nga no ti tao na tangsit. Haan nga pasurot ni Apo Diyos dayta, ammo yun. No ti tao ka na nga tulaon ti panagkitkita na bagbagina. Haan nga pasurot ni Apo Diyos dayta, ammo yun. Iso nga tatapay laang ibagak kada kayo. Ti umuna nga ipasdet yun ta pamilya yo. Haan nyo nga ikikaten ni Apo Diyos. No maparaburang kayo ti anak, ti umuna nga isuro yo. Panagbuteng, panagtalag, panagayat kin ni Apo Diyos. Sumurot tumot ti ayat yo iti sabali. Sumurot mo ti respeto ken panangilalayo ti tunggal maysa kada kayo. Iso nga ibagak kada kayo, tatatagkalay sa kayo. Haan nyo nga pukawon ni Apo Diyos iti pamilya yo. Number 1, naglulwalo kayo, iti wano saan kayo naglulwalo, iti tatan, ipapati, iti akararag, narigat na ito sirken nyo. Nasayatan, dapay lang naganak yun, nasayatan, dapay lang makatulong kada kayo, ngam, haanda nga iso ti main actor, iti panagasawa yun, da kayo ti main actor, ito'y John ken Michelle. Nga maitulong dananang kindatang yu, well and good. Ngam haan nyo nga iyas asa, aging gana, ti anggad kadakwada. Irresponsibility da ita. Kaya nang sa unhan nyo, amuti responsibilidad yo. Iso nga tatapay laang, bagak kada kayo. Number 1 ni Apo Diyos, respeto iti tunggal maysa, agsin nakit kayo, i-priority yo, ti pamilya yo. Tayo ulit-ulitan tayong ibagano, at dani Apo Diyos kada kayo, awan ti abak yo.
Ngam no pinukaw yun ni Apo Diyos ti pamilya yon, mangrugin ti abak yo, ibagak kada kayo. Ala kada kayo mat nga naganak, ninong kada ninang. Inalada kay nga taam nga ninong kada ninang nga pagtuladan, jak amo ti kinasaya at ti agasawa, barbaring Ipakita yu akadakwada nga da kayo, inalada kayo, taadda tuladan da nasayaat. Ngam no jay pala panagasawa yo ka adda question nan, ay narigat ang agtader ka dito nga ninong wano ninang. Di pala pa nagasawa yo ka adda managing bubuko din handang mo ti agayat kas ano nga rod nga maipakita tayo kadagitoy. Adda mo la mensahe na no agninong ka agninang ka adda mensahe na king ka hanga gapula ang tagmartya ka. Maikariak ka ding agninong, maikariak nga agninang. Adda nasayaat nga maipakita kadagitoy anak ka. Maikari ka di nga tuladen dak. Maikarik ka di mo ti kararag ko kadakwada. Mai-promise yo ka di ti kararag yo kadagitoy. Tapnuhaan nga madadaol ito yung agasawa. Isong ano inalada kayo, rinain nyo, lang nga di picture mga apan mangan. Apaw, dagitay ninong no daduma, nagtuturay da, masapol nga, ditisyo kan jikot sarada, ninong ninang Amom ti obligasyon mo nga ninong wano ninang. Panunutan tayo Iti pa nagkakaaruba, alalaindak nga ninong kada ninang apaya, adda nasayat nga maitultulong ko ti kabsat ko, wano. Gapula ang tapapularak ti kinaagom ko, kinatangsit ko. Adda mo lamin sa'yo na kada tayo kakabsat. Alada tayo amin nga kristyano nga adda tatta. Magdanggayan tayo da dyan kin Michelle. Hanggang nga imay ditoy apo, hantay nga imay amin ditoy, tapno mang witness laeng ti kasar, nga problemang tumat laeng nga agsensina kinagap apahaan. Imay tayo ditoy mang witness iti kalay sa nga nabungan to ti buhay, ti pagbalinan na. Nasaya at pagtuladan a kristyano ti pagbalinan na. Iso nga agkararag tayo awan at imang plano nga imay nakipag-witness ito nga kalay sa nga namnamaan tayo nga agsinadan tayo malada kita awan ati kasjay. Obligasyon tayo amin Kada kayo nga adda dito nga umay makikay sa obligasyon tayo nga kararagan tapno nasaya at tibunga na. Hindi ko na kung naglaka ti agurnong ti tao no adda plato. Baka plato la pampanunutin nyo tatangal daw. Agtudo ko matap no ang kay makapangan. Nga day jay laeng ti number 1 nga aramidin nyo. Day tinasaya at nga panagkalay sa. Obligasyon tayo amin. Italit tayo kini Apo Diyos. Alatata, Jan ken Michelle. Da kayo nga naganak. Ken sponsor, umay kayo tagtader dito likudan kin abay da aramidin tayo ti sakramento ti panagkalay sa da Jan ken Michelle. Tumakder kayo. Agpasango dagitay ninong kin ninang kin mga naktap na aramidin tayo dito nga rito ti panagkalay sa. Ni, mabutungan na gito yung ninong, lagpakastoy kayo. Kada ninang, nagpapakastoy kayo nga naganak. Pakastoy kayo nga naganak. Jan ken Michelle. Ita nga aldaw imay kay dito, itapno patalgidan nyo ti ayan-ayat yo, babaan ti agnanayon. Asinggalot iti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangikarkararag day ti agimong kada kayo, tapno iburay kuma ti Diyos, tinabaslon apamindisyon na iti ayan-ayat yo, ket tulungan na kayo amang tungpal, kadagiti annungen, ti biag ana asawaan, da kayo met kakabsat ng runa kada kayo nga naganak, ninong ninang, dawatek kada kayo tatarabayin nyo kumaida babaan dagiti karkararag yo, ket awatin nyo ida akas baro nga agasawa iti sidong tina Kristyanuan agimong tayo. Jan ken Michelle, songbatan nyo kumasipupod no dagitoy asaludsod. Michelle, imay kamatlaang dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat, ken panagserbi, ken ni Jan nga asawa. Wena po. Jan, imay kamatlaang dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat, ken panagserbi, ken ni Michelle nga asawa. One Father.
Jan ken Michelle, si dadaan kay mo laeng adu ang mangisuron to kadagiti anak nga ited to ti Dios kada kayo tapno agbalindan to anasingpet a Kristiyano. Wen na po. Wen, Father. Yan tangay kayat yo ti agkalay sa agsinango kayo ginigang kayo ti ima. Agbaliktad kanawan kasya agkuros. La. Ket iyebkasyo papakasti kayo. Ti panggap yo iti saklang ti iglesia na babaan ti panang songbat yo kadagitoy asaludsod. Michelle, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni John babaan da ti seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen na po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen na po. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wen na po. Jan, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Michelle babaan da ti seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen, Father. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen, Father. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wen, Father. Ginigang kay lata. Sumurot kayo kanya. Ginigang kay lata. O apo mi a Dios, O api mi nga Diyos, ipaay mo kadi. ipaay mo kadi. Amanipod kita nga aldaw. Amanipod tatangal daw. Tiposo ken kararwami. Tipuso ken kararwami. Agkay kaysada iti amin abanag. Agkay kakaysada ti amin abanag. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Nabaknang man wenno pinapanglaw. Kinabak ng man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Aginggat di nakampag sinaen mi patay. Aginggat din na kami pagsinain din patay. Ket da kayo nga adda dito ita, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak, ket bendisyonak da ito asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyonan nyo. Bendisyonan nyo di imada. La, tuloy. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsingyo. Ti tulong tayo adda itinagan ti Apo. So nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing. Tapno da Jan ken Michelle amang isingsing kadakwada agtalina edda ko mga agbiag iti sidong tinalagda panaginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo da Jan ken Michelle nga anak mo kadagiti anayasan ni kwa ditoy daga isuda nga iladawan dagitoy nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon a biag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo daytoy nasantuan a Biblia ken dagitoy nasantuan a rosaryo sapay kumata da Jan ken Michelle basaen da ibingay da ibiyag da babaan ti panulong ni Apo Santa Maria ket makapudno da tinapudpudno a pamati da gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Nalaam di singsing ni Michelle Jan. Michelle, Sunat mo sila nga siya sangmo. Michelle, Michelle, saram da singsing usara mo ating asingsing, kastanda ti ayat ko kastanda ti ayat ko, ken kinapudnok ken ka ken kinapudnok ken ka. tinagan ti Ama Tinagan ti Ama, ken ti Anak Anak, ken ti Espiritu Santo. Sabi mo. Alamat. Bagam tinagan mo. Jan, Sarong dati asingsi. usara mati nga singsing, Tanda ti panagayat ko. kastanda ti panagayat ko, Kinapudnok ken ka. ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama. Tinagan ti Ama, Ti Anak. ken ti Anak, Ti Espiritu Santo. ken ti Espiritu Santo. Nakabil mo. Ay naglawlaw sa mga. Diyos ko mapukaw dato na pangkagraap.
Nga alam jay, nya mo dito aras yung sagbibinteng. Pila warwaram. Nga alam. Nilo ada mga di kantong tanda kita babakal. Ito nga imay ka na. Isuna apa yung sakti. Isa ganam mo. Aguray ka siya. Ganam mo. Tayam mo. Nay. Na kita niyo bakit mo. Ay ayatag nga asawa. Ayatek nga asawak. Asaw. Uwan brother. Ay ayatag nga asawa. Ayatek nga asawak. Yawat ko gan kada gito nga aras. Iyawat ko dagito nga aras. Kastan dati panangidaton ko. Kastanda ti panangidaton ko. Bagitken ka. Ti bagikken ka. Paay nga pagimbaga. Agpaay nga pagimbagam. Ti pamilyata. Ken ti pamilyata. Tinagan ti ama. Tinagan ti ama. Ken ti Ti anak. anak. Ti spirit. Ken ti Espiritu Santo. When awatot ida. When awatak eda. La, tidmon. Awatom lata oras agbibinteng niya. Nanya di masapulan na awatam niya. Itid mo amin maut niya. Huwag nang kamangidul-dulay niya. Makagisilsil ka mo tenti brief mo. No magamin no kasapulan na ikamot niya. Naitakot apat agasawa ta. Itid di lalaki, inton dumawat di lalaki, di na magkayat mabugkawan mat. Ton sumaron agilemengan. Doon kan sakbay na nga iyawat nakagatang ti 4x4. Masjay. Dahita mo iti sanikwa, iso tinang naglaka nga pangrugyan ti saan nga mistress, saan nga panagtinalag ti agasawa niya. Nabarayuboy or naimot, sadot. Nagawid kan no awan may sangpot mo kung namo daya babae. Di so namat, nadamaited, hanamot nga osarin nga nasaya at niya papanan na, number 1. Iso nga uray basit no imaidan umanay. Uray ado no barayuboy agkurang. Uray niya kung kunayo, uray milyon ti kitain nyo ti inaldaw no barayuboy kayo, awan papanan na niya. Kasi idaton yun tumulagi na po paday niya. Ganam, kabil mo dyan. Ay ayat kakabsat kastan dati panangawat tayo kada Jan ken Michelle figurasyon sa baro nga agasawa tina Kristiyano agimong tayo padayawan tayo ida itinabara ken naragsak asip sipat palakpakan tayo. Congratulations. Ganan nyo adwa, umiggan kayo adwa. Hawatin nyo tinasantuan a Biblia, naglaon ti sao ti Diyos. Basain nyo, ibiyagyo, iburay yo nya. At iti Santo Rosario, simbolo ni Apo Santa Maria, iso ti ina ti pamilya, iso mo ti pagbalinan nyo nga inayo. Congratulations. Okay. Wala. Agsubli tayo, ijay tugaw tayo, agparintumang kayo, tay mang sindi ti kandila, mang kabil ti belo ken cord aramidan tayo. Matay. Masinjan ti kandela. Oy, itid mo je. Ay, itid mo kanya na ate iso mangsindi at dagar mangsindi. mo na may kenrigat when amin go umay ko ida
pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay umatadaka igaryan, nga umawat ti bagigen daram. Bunga ti bannog enling en mi, idatun mit altar anamnuan sudi, amin aragsak ladingin mi, igay sa migen ka, o Diyos nga pumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanubo adaton, sabay umatadaka igaryan, nga umawat ibagigen daram. Amin o Apo nga insagot mo, namay ken rigat wen amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay umatadaka igaryan, nga umawat ibagigen daram. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay umatadaka igaryan, nga umawat ibagigen daram. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Diya po awatan na kumadag Iti adaton kadagiti imam, ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, awatem kad apo dagitoy daton mi iti daytoy naragsak nga aldaw, ita na amaan nga ayat mo, aywanam ket salaknibam kadi, John ken Michelle a pinagkalaysam gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan as itatag-ay ti Apo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariget rumbeng. Ama aman nakabalin amin gadagnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso gapo ken Hesus Kristo nga apo mi. Gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom. Sinubbot mo ti tao babaen ti papatay ken panagungar na, inranod mo ken kuana tinadyosan abiyag babaen ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo a makipagtawid iti agnanayon a gloria. Daytoy apan nakaibukbok ti grasya iti sidong ti baro atulag, mailadawan babaen ti panagkasar a mamatalged iti ayan-ayat ti lalaki ken babae, ket ipakita natin na Diyosan a panggep ti ayat mo. Makidanggay kami nga rod kadagiti angheles ken amin asa santos sa dilangit a mangibunan nag iti gloriam, ket ikantami ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos
iti amin na parswa, tilangin gendaga napnoda, iti pagay dayawam. Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatwan. Kay Pasko di kan bangir, di ba kami Pasko di bangir na. Asen. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritu amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo, Kanin ka panagungar, innakamin salakan, sika nanubot. ti sangalubungan. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet da John ken Michelle, isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw iti panagkalaysada, tapno babaen ta grasyam, ket matungpal da tilangen ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar danto, ken amin dagiti pimmusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel dawitoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Salakan nakam ket iti dakes. Kakabsat dawaten tayo iti apo, ta bendisyonan na. Da Jan ken Michelle, abarong agasawa, ipaay na kumati babaen ti sakramento, ti bagi ken dara ni Kristo pagbalinen na amay may sa ti puso ken nakemda. O Diyos pagayatam, ti panagkalay sa ti lalaki ken babae, iti kasta mabuangay ti biyag ana asawaan, daytoy a bendisyon saan na pinukaw ti basol atawid, wenno daydi dakkel alayos. Talyawem kad asi aayat dagiti nga anak mo, dagiti anak mo a babae ni Michelle ana ikallaysan iti deken ni Jan, dawatin mi ti pamindisyon mo, itdem kad ken kuana ti grasya ti ayat ken kapya, suruten nanto kuma ti pagpatulad dagiti nasisingpet a babae nga iladawan dagiti nga idaydayaw dagiti nasantuan a surat, agtalek kuma ken kuana ti asawa na ket bigbigan na akapada na iti dayaw ken kinatanok, ket makipagtawid ken kuana iti nadyosan a biag, pagraeman na kuma ket ayaten na akas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Ama dawatin mi ken katapagtali na idem ida anapudno kadagiti bilbilin mo ken iti maysa ken maysa kadakwada, pagbalinem ida a pagtuladan ti na Kristiyanwan a panagbiag, itdem kad kadakwada ti pigsa nga agtaod ti ebanghelyo tapno agbalinda kuma asaksi ni Kristo kadagiti dadduma, kalpasan iti naragsak ken natiddog a panagbiag, paraburam kad ida iti nalitop a panagbiag, iti timpuyog dagiti sa santo iti pagarian ti langit gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko mamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin, kapya. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Agparintumeng tayo. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng nga sa umo pa imbagton ti kararwa. Tumangadak ken gapu ketiep kasku tui arararauku itaasim kenayatmu inak idalek tui asuko tumangadak ken gapu ketiep
Ayep kasku tui arararau ko itaasim kenayat mo inakitale tui asuko ngarut o Diyos apuken ka dinakdawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukot mo laeng ngarut o Diyos apuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukot mo laeng dagita imam ipatay mo bukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko nga agturong inapudno dagita imam patay mo bukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko nga agturong inapudno ngarut o Diyos apuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukot mo laeng ngarut o Diyos apuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukot mo laeng. Kumararag tayo. Apo tinaraunan na kami itinalangitan akanen kin inumen. Bendisyonam kad dadyan ken Michelle iti daytoy nga itat Apo gapo iti ayat mo inted mo kada kami daytoy ayo Eucharistia tapno agkaykaysa kami ken makikaysakam ken ka ket iti panamagkaysam kada dyan ken Michelle babaen ti sakramento ti panagasawa ken ti panakiranod da iti maysa ken maysa ti tinapay ken kalis kastamot a pagkaykaysaem kumaida iti ayat gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. John ken Michelle, itatanaawat yon ti sakramento ti panagasawa ipaganet-get ko nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Michelle, ayatem ni John nga asawam ket agbiag ka na imbag nga agtagibalay, agtalinaed ka kuma iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. John, ayatem ni Michelle nga asawam,
Kas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na, makipagbiag ka kenkwa na iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan. Jan ken Michelle, agdumog kayo taawatin nyo ti nadaeg a pamindisyon. Ipaay ko matiman nakabalin amin a Diyos, Ama, tiragsak na kada kayo, ket bendisyonan na kayo. Amen. Amen. Kasyan na kayo kuma, tibugbog tong nga anak ti Diyos, ket tarabayan na kayo iti tiyempo ti rigat ken namay. Amen. Iburay kuma, akan kanayon ti Diyos ti Espiritu Santo ti ayat kadagiti puso yo. Amen. Amen. Di pamindisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kuma nga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti minasanto na misa ken di pa nagkalay sa dadyan ken Michelle intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Palakpakan tayo. La, agkis kayon ta mapicture. La. Kisemon ta mapicture ni nagkapoy. La. Kisemo. Ne. One. Nga nasa kayat.